Jukku, kes siellä kotus torusit parantaa? Mä ei tea. Aga kes siellä puuris istub? Mä ei tea. Mine siis küsi. Isa, kes meil puuris istub? Puuris istub banaane sööv. Ah. Aga kes meil torusi parandab? Torusi parandab torumees. No Jukku, kes seal siis torusi parandab? Torusi parandab banaane sööv torumees. Ja kes seal puuris istub? Torusi parandab vahv.